Hi everyone, welcome back. The 2-week break is over and we are heading into episode 4 of Not Me. It seems White is starting to pick up on Black's mannerisms, or at least he's able to read people a bit better. He still isn't successful. Todd is definitely creeping up even more, which is hard because I was suspicious of him from the first moment. I think we all are. But is Black actually friends with Todd now, the age they're at? It doesn't seem like Black would be friends with Todd. At least wouldn't come across like that. So I don't know now if Todd is using White to find out what's going on within the gang to then relay this information back. Don't trust him. I hope they start to incorporate the side couple a little bit more. I wanted where we get a little bit more story instead of just a minute here or there. So hopefully they start doing that. The show is very political. It's raising awareness of situations in the best way they can without getting in too much trouble, but it's very refreshing to see. It's also refreshing that these characters are becoming more fleshed out. We're understanding them better. And there's also other characters that are, tertiary or secondary that also play a part, even if they're just in it for a little bit, but they're not meant to be in it in the wider scope of things. And I think the show is really picking up. I really do. So I'm looking forward to where episode 4 is going to go. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. Again, but just the huge, the shadow and the blues, the greens in this moment. Or is he going to reveal something in his sleep? It's Sean. Okay. And he's crying as well. So whatever this is quite severe. It's not true. Yeah, he's seeking comfort. I get that when you're having a nightmare. Hey, Sean. See what I mean about the use of shadows? They're in a negative space around them. Hey, Sean. He's asking for help. I guess in his sleep is where he's the most vulnerable, where he shows maybe a weakness. And look, now it's bright. It's really nicely done. Oh, okay. They're that comfortable with one another that their legs are intertwined. Yeah, he's trying to make sure that he doesn't notice. They're so hairless. Okay, Sean's a very clingy person in his sleep. Unless he's laid like this with นอนเบียดกูทำไม Black เนี่ย before. กูไม่ได้ No, now he's blaming มึง him. นั่นแหละเมื่อคืนมึงเหมือนจะไม่สบาย กูเลยเข้าไปดู แล้วมึงก็เอามือกูไปกอดซะแน่นเลย กูเลยต้องทำแบบเนี้ย โอ้ยกูทำแบบนั้นเหรอวะ Oh, uh-oh. War time. ระวังโอ๊ยโอ๊ย This came out of nowhere. Yeah, eyes, cover. Yeah, put it in your eyes to get it out. Yeah. But who is this? Like, it's curious that all of a sudden someone just threw this in. เบิร์ดมึงออกไป Oh, he knocked that door down easily. So this was a test. เอาไป Yeah. To get them used to situations like this then. พวกมึงสองคนตั้งสติกันได้ช้ามากนะกว่าจะหนีออกมาได้อะ You also closed the door on them. กูไม่ได้เล่น กูกำลังสอน He is the bigger brother in this. ก็ถ้าพวกมึงดับสแกนได้ไวอ่ะ พวกมึงจะไม่มีสภาพแบบนี้หรอก เฮียมึงทดสอบแค่นี้เหรอ
คนเขานอนกันอยู่นะเว้ย That's what he's trying to do, get you at your most vulnerable. ของจริงอะนั่งเฉยๆพวกแม่งก็ยิง มันไม่สนใจหรอกนะว่าอะไรผิดอะไรถูกอะเพราะฉะนั้นพวกมึงตื่นตัว พร้อมรับเหตุการณ์เฉพาะหน้า แล้วจะให้ทำยังไงอ่ะ ก็นี่มันในห้องนะ ก็ต้องรีบออกมาให้เร็วที่สุดปะ ไอ้แบ็คในห้องมึงมีทั้งน้ำทั้งผ้า He grabbed the มี water ของ and the ทุก blanket อย่างที่ straight ใช้ดับ away. แก๊สอะมึงจำไว้ว่ามึงต้องดับแก๊สให้ไวที่สุด But he is right, ใคร yeah. จะไปคิดออกวะ That's what he's teaching you. สติไงชอน The way he แปลกไป looks มากเลยนะ at White, yeah. ไม่มึงไม่เคยมีน้ำใจขนาดเนี้ยมึงจำวันแรก Maybe he's not been able to be this kind for a while. บางครั้งผมก็ไม่รู้เลยว่าหายนะมันจะมาจากเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้ ทำไมทำหน้าเหมือนจำไม่ได้อะ Because he doesn't. He's not the จำ person. ไม่ได้จริงๆทำไมวะ ที่มึงพูดเนี่ย มึงอยากจะลื้อฟื้นหรือไง กูไม่ได้อยากจะลื้อฟื้น แต่กูเห็นที่มึงทำวันเนี้ย มันแปลก Oh, because you helped him last time you left him. That's in the trailer. Yeah. In the trailer we see เมื่อ him ก่อนมึงไม่ส leave นใจ him. กู ไม่เคยช่วยกูเหี้ยมากเลยรู้ปะ Yeah, we get in the sense that Black cares more about himself than anyone มึง else. คือคนที่รวมกลุ่มพวกเราตั้งแต่เหตุการณ์ขับไล่อธิการบดี Yeah, form the ทน group, ไม่ได้ yeah. ที่มันกีดกันเสรีภาพในการแสดงออกของนักศึกษา But why is he so anti-establishment? Like, what happened to Black? There must be more than just wanting to go against the Green. เร็วๆดิ รู้แล้ว Yeah, go, go. Yeah, there you go. He took too long. That's why he got caught. I mean, we saw this in the trailer that he leaves him. No wonder he has such a distrust of Black. It looks like he was ทำให้ truly กูโดนพัก betrayed. การเรียนอะจำไม่ได้เหรอ แล้วมึงพูดกับกูว่า ถ้าถูกจับได้อะก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ตัวเองท Oh, admit it? ำถ้าไม่อยาก Okay. สวยอะก็ต้องเอาตัวเองให้รอด นี่มึงจำคำพูดของกูได้ทุกคำเลยเหรอ พูด He เอง remembers นะ a จำ lot ไม่ of what ได้ you said. เฮี้ยดีเนาะ กูเฮียแล้วไงอ่ะ ที่กูช่วยมึงอ่ะ เพราะกูรู้ว่าเฮียเทส No, เหรอ yeah. ถ้ากูไม่ช่วยมึง เฮียก็มาด่ากูอีก No, Ủa, I Hiền don't à, think đây you would à? care. Yeah. ไม่ กูรำคาญ งั้นเหรอวะ ถ้าเรื่องจริงอ่ะ กูปล่อยให้มึงตายไปแล้ว ที่หลัง I ให้เป็น would ตัวถ่วง remember that, what you just said there, because he might do the same to you. I hope we get to see his mother again. I really love that they incorporated someone with a disability. A little bit of nipple. ขอลงผลงานที่เพิ่งวาดไปก่อนนะครับ ช่วงนี้อาจไม่ได้ออกไปวาดภาพใหม่ โอ้ ๆเพราะมีคนจับตามองอยู่ Does he think that's him because of the flame? Because that's how they met? Yeah, if anyone's in love right now or fascinated with someone, it's him. เอาดูกูทำไมวะ How'd you know it's you? Could be anyone. I mean, you did say you'd let him die. So I don't feel bad if it hits him right now. He said what he said. มันเป็นบ้าแน่ Not really. He's reactionary. ๆ ใครวะ อย่าเอาไปลงที่ไหนนะเธอ เรากลัวเธอเป็นอันตราย Don't share it. You might be in danger. สวัสดีครับผมชื่อแบ็คครับวันนี้ผมทำอะไรอยู่ครับ Okay, so this must be. We do see Black kiss ก็อยากเก็บไว้บ้าง one of the women here, so this must be his girlfriend or someone he was seeing. ไหม วันนี้ซ้อม
เต้นเสร็จแล้วเหรอ ใช่ซ้อมเสร็จแล้วใหญ่มาก เต้นให้ดูหน่อยดิ เต้นอะไรเต้นอะไร คนนี้แฟนแบ็คเหรอวะ It seems like they've got some sort of relationship. Maybe Black's afraid if people know about her, she would be in harm's way. Eugenie. Ah, they broke up, okay. Sis breaks up, and you never know, he might be attracted to her. We know White had a girlfriend. คณะไหนวะ It's interesting this is who he turns to find out information, not Todd, who seems to know way too much. ฉันต้องหาของมันเล่ขายคน ฉันก็ยังจนทนขายเพื่อเป้าหมายไม่ขายลูกขายเมีย Oh, this กิน type of ฉันไม่ art. ชินการกดขี่จากพันธบัตร ฉันต้องกัดฟันเพื่อประหยัดในขณะที่ชน ฉันปกครองยังกดขี่ It's ฉันมีเสียง very ฉันไม่มีสิทธิ์ฉันมีความ against the grain of what's going on in society, ฉันรู้แค่จับเสียง expressiveness. แค่จับจอบจับ Do you? กระสอบชอกฉันเห็นชอบ Legion of the มาก่อนชาติ Culture. ฉันเป็นทาสในการเมืองฉันเป็นเบี้ยในกระดาน ฉันเป็นเหี้ยอะไรก็ได้ที่พวกเขาแม่งต้องการ เป็นทุกสิ่งเป็นทุกอย่างนอกจากคุณ เป็นทุกสิ่งเป็นทุกอย่างนอกจากคุณ คนยังคงยืนอย่างสง่าในความเป็นคนสะกดด้วยคอคนคอ These lyrics, or the spoken word, I should say. Yeah. คนก็ยังเป็นคน Very แม้ว่ากด powerful. หัวให้ลงต่ำและเหยียบย่ำแต่ว่าเพราะว่าฉันกลัว ฉันจึงลุกขึ้นมาตั้งคำถาม เพราะว่าฉันโกรธฉันจึงลุกขึ้นมาตั้งคำถาม เพราะฉันโดนกด ฉันจึงลุกขึ้นมาตั้งคำถาม เพราะฉันโดนเหยียบ ฉันจึงลุกขึ้นมาตั้งคำถาม I feel like this really shows the world that Black was in. And it looks like White's attracted to her. The way he said she's really good, it seems like he's really fascinated. แป๊บนึงนะแบ็ค The way he ran. But White was extremely fascinating. I think it's also because this world is so foreign to him, and he's realizing just how much his brother has changed from who he knew a decade ago. And look at him with his drinks and in his pool. There is something about him that just feels very caddish ไม่ได้ and เช่านี่ตึกเวงอะ underhanded. ถึง10,000,000ปะวะ ไม่รู้ว่ากูได้มาตอนพ่อกูตายอะตามกูมา Your dad, well, พ่อมึงทำธุร he wants to make sure that you know he has ก็ money. import export ผลิต ค้าปลีก มีอะไรกูก็ทำหมดอะ ใหญ่โตนะ Right. ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวกูจะเรียกมึงว่าประธานตอนละ โนจ้ะมึงต้องเรียกกูว่าท่านประธานตอดีวะ Mm-hmm. นี่ใช่แฟนแบ็คปะ Well, Graham told you they broke up. So how are you not certain? I feel like him pouring that drink was something. Was that supposed to be a clue? กูเพิ่งเจอเขามา มึงเจอมาแล้วด้วยเหรอ เฮ้ย แต่ว่ากูไม่ได้คุยอะไรกับเขาเลยนะ กูเจอเขา No, you ran. มึงหนีเขาเนี่ยนะ กระจอกชิบหาย เอ้า ก็กูไม่ใช่แบ็คอะจะให้กูเจอเขาไหม ยิ่งอย่างเงี้ยมึงยิ่งต้องเจอเลย มึงไม่อยากรู้เหรอใครทำไอ้แบ็ค มึงลองคิดดูนะเว้ย คนเป็นแฟนกันน่ะก็คือคนใกล้ See, ชิ he ด wants too much information. มึงนัดเขาเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่เอาอะกูกลัวเขาจับได้ จับได้เฮียอะไร หน้าเหมือนกันอย่างกับแก จับได้ก็เชี่ยแล้ว มึงเชื่อกูดิ Oh, they're not two peas in a pod. They're very different. ยูจีน ยูจีน เฮ้ย นี่มึงโทรหาเขาเลยเหรอวะ Oh, so they say Eugene. ยูจีน ยูจีน So they take off the E. มึงเป็นแฝดกันอะเหมือนกันทุกอย่างอยู่แล้ว How would หรือ you ว่า know? กูมี แต่กูแค่ไม่อยากให้เขาดูไม่ดีเฉยๆอะมึงเลิกเล่นตลกได้แล้วสรุปเอาไง อืม Also, Todd's a bit Nah. touchy-feely. ยังไงกูก็จะไปวะเผื่อเขาจะรู้เรื่องแบ็ค Yeah, see how he shifted there? และกูก็ His เชื่อ tone. ว่ามึงแก้ไขสถานการณ์ได้อยู่แล้ว มึงยังตามข่าวที่เราเผาบ้านอยู่ปะวะ ไม่ได้ตามเลยวะ พอดีช่วงนี้ยุ่งๆอะมีอะไรกว่า ก็กระแสแม่งเริ่มซาๆแล้วไอ้ So you're gonna have to pick up your game. เว้ยเราทำทุกอย่างที่เราทำได้แล้ว ถ้าสื่อไม่ส่งเสียง เจ้าหน้าที่ต้องจัดการไม่มาตรวจสอบ
But you're gonna have to be the mouthpiece. แม่งก็เป็นซะอย่างเงี้ยแล้วจะให้อยู่เฉยได้ไงวะ Oh, look who it is. ชอนมันมาทำไมวะ ก็วันนี้คลาสบรรยายพิเศษก็เลยรวม2 คณะไง พวกมึงเป็นไรกันนี่วะ Yeah, it's definitely become more tense. Oh, we're gonna talk about impunity. Okay. ผมยกคานี้ให้อาจารย์จรัสเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ Here comes the quite political ข side อ of ขอบคุณอาจาร things. ย์สุพจน์นะครับและนักศึกษาที่ได้เกียรติเชิญผมมาบรรยายนะครับ วันนี้อาจารย์สุพจน์ขอให้ผมเน้นลงไปในเฉพาะเรื่องอภิสิทธิ์ปลอดพ้นความผิด หรือภาษาอังกฤษ And those who are คือคำว่า and have it. impunity impunity หมายถึงอภิสิทธิ์ทางกฎหมายที่ทำผิดแต่ไม่ต้องรับโทษ Yeah. Legal นี่เป็นอภิ privilege. สิทธิ์ที่ละเมิดหลักการของ the rule of law อย่างสาหัสที่สุด และกลายเป็นเอกลักษณ์ของระบบกฎหมายไทยก็ว่าได้ การใช้อภิสิทธิ์ชนิดนี้ในทางกฎหมาย Yeah. มีทั้งแบบแอบ And White's starting to realize how much he had. แบบแอบแฝง Especially if your father's someone in power. หรือมีนโยบาย Yep. มีใบสั่งจากผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายอย่างเงียบๆ You should be making notes here. คือการทำให้คดี But he lives this life. เงียบหายไปเฉย เวลาที่มีความขัดแย้งกับพวกคนรวย คนมีอำนาจ หรือพวกเจ้าหน้าที่รัฐ คนพวกเนี้ยแม่งก็พ้นผิดตลอดแหละ ๆส่งผลให้ระบบกฎหมายทั้งหมดออกนอกลู่นอก ประวัติศาสตร์การเมืองไทยถูกหยิบยกขึ้นมาประกอบคำบรรยาย มันเป็นสิ่งที่ผมเคยได้ยิน เคยผ่านตา และรับรู้จากพ่อของผมเอง Yeah. รู้ So he would have heard แต่ some of ให้ this, เก็บ yeah. เอาไว้ เป็นคำปกติเมื่อเอ่ยถึงเหตุการณ์เหล่านี้ ผลลัพธ์ของอภิสิทธิ์ปลอดพ้นความผิดมีมหาศาลแค่ไหน เราจะทำความเข้าใจได้ ด้วยการลองคิดดูว่า ถ้าหากมีการ Well, what case are we going to look at? เก่าๆในอดีต กลับมาพิจารณาคดี ด้วยความยุติธรรมตามหลักกฎหมาย การให้อภิสิทธิ์แก่ผู้มีอำนาจเหล่านั้น จะเกิดขึ้นได้ยากมาก เพราะได้เกิดบรรทัดฐานลงไปแล้วว่า ใน Yeah, แผ่นดิน Bob. นี้ไม่มีใครใหญ่เกินกว่ากฎหมาย Really กฎหมายบังคับ powerful ใช้ right now. กับทุกคนอย่างเท่าเทียมกันหมด Everybody's That's a statement that I wish was true. เสียดายครับ It's not. ที่ความ Yeah. เป็นจริงทางประวัติศาสตร์ เป็นตรงกันข้ามกับที่กล่าวมา นักศึกษาครับ ได้ฟังแล้ว พอ Oh, จะ he's ยก gonna ตั put ว their อย่าง hand up. เคส impunity สักเคส ให้ผมฟังจะได้ไหม It is Sean. I was waiting for him to put his hand up. เคสคดีวิสามันคนขับรถบรรทุกของบริษัททวีเมื่อปี 61 เคสนั้นทวีรอดจากคดียาเสพติด โดยอ้างว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่ไม่มีการสืบพยานหาหลักฐานต่อ แล้วโยนความผิดทั้งหมดให้กับแพะที่โดนวิสามันไปแล้ว ขอบคุณมากนะครับผม I wonder if that จาก was เคส his ในคดี dad. นี้นะครับ ถ้าทุกคนติดตามข่าวสารทางการเมือง คุณก็จะรู้ว่า ทวีนี่คือใคร เชื่อมโยงกับผู้ So this episode is going to be the conflict episode between Sean and White. impunity นั่นเป็นแค่ตัวอย่างแรกที่พูดถึงในคลาส มันเป็นคดีเล็กๆ ที่ผมและอีกหลายคนไม่เคยรับรู้มาก่อน But see, you hadn't heard ผมอยาก about รู้ it, ว่าเพราะ which อะไร means ค it น was ที่ almost ไม่ชอบ swept คน under จะ the สน rug. ใจแบบเขา กับเลือกที่จะลุกขึ้นพูดเป็นคนแรก ขอบคุณมากนะครับ มีใครพอจะยกตัวอย่างเคสอื่นๆบ้างไหมครับ มันคือคดีอะไรวะ เรื่องมันก็ต้นงานแล้วนะเว้ย Oh, he said แล้วทำไมอยู่ๆมันถึงพูดเรื่อง 2018. นี้ขึ้นมา ไอชอนมันเกลียดไอทวีจะตาย อะไรที่เกี่ยวข้องกับทวีอ่ะมันก็อยากพูดหมดแหละ Yeah, but he clearly has a reason to hate him as much as he does. I think that was a big clue then to pick up on. He's going to look at that video of Eugene again. มึงไม่อยากรู้เหรอใครทำไอ้แบบ มึงลองคิดดูนะเว้ย คนเป็นแฟนกันอ่ะ ก็คือคนใกล้ชิด คนใกล้ See how ชิ he ดก็ต้องรู้ทุกเรื่อง slips in มึง phrases and words to trigger White? ไอ้ช้อน ช้อนจอด กูกลับอู่ด้วยดิ มอไซค์มึงไปไหนวะ เฮียเอากลับไปซ่อมให้อ่ะ บ่นกูยับเลยบอกกูใช้ของเฮียแล้วก็ไม่รักษาของอ่ะ ช่วงนี้มึงขับไปไหนนะ He would chew you out, yeah. กูไปหาแร To งบันดา see ลใจ his มั้ง future lover. ขึ้นรถได้แล้ว ไอ้ช้อน
กูถามอะไรมึงหน่อยดิ Sure. น้ำโมเคยวาดรูปให้มึงปะวะ ไม่เคยอ่ะ เป็นแฟนกันแต่ไม่เคยวาดรูปให้กันเลยเหรอ กูยังไม่เคยขอน้ำโมเป็นแฟนเลย แล้วยังไงอะแค่คุยกันเหรอ มึงจะถามทำไมนักหนาวะเนี่ย Because he's thinking someone's done เจ้ยนั่นแหละ his image. It's actually a really good question, but this is a group of friends where they're going to be very curious when you ask them anything. So technically, Sean never dated her. And from what people have said, they've really deviated away from the actual story in the novel. เอามานี่เดี๋ยวกูทำเอง เดี๋ยวกูทำเอง กูบอกให้เอามานี่ไง มันน่าจะมีมากกว่านั้นนะ Mm-hmm. โอ๊ย โอ๊ย มันโดนกู มึงเห็นปะเนี่ย เห็น He doesn't care. มึงจะได้รู้ไงว่าเล่นกับไฟอ่ะ Yeah, don't play with fire. แด่แผนการหอยแบล็ก I wish we would get little more snippets about Black's full plan. พวกมึงงานครั้งต่อไปอ่ะมีเรื่องอะไรในสังคมที่พวกมึงอยากจะจัดการไหม ผม Okay. กูอยากปฏิรูประบบยุติธรรมว่ะ กูเรียนนิติศาสตร์มา แต่แม่งใช้ไม่ได้ในชีวิตจริงเลยเว้ย กูอยากรื้อระบบทิ้งให้หมด Good luck with that. You're just one person. ไม่รู้ว่ะ มึงพูดทำไมวะ ก็รอกูได้ก่อนดิเดี๋ยวกูบอก At least he's แต่ passionate. ถ้ามึงอยากทำจริงๆอ่ะให้จระเข้ตัดสิน Do you remember this game when you had to pick out the teeth and then it มึงไงโยก slam on your hand? กูอยากทำเรื่องสิทธิและสวัสดิการคนพิการ Yes, กูไม่ disability ได้อยากให้ rights. คนพิการมีสิทธิพิเศษมากกว่าคนอื่นในสังคมนะ แต่กูอยากให้เขาได้เท่ากับทุกคน โอกาสในการทำงาน การเข้าถึงบริการสาธารณะ แล้วก็เรื่องง่ายๆอย่างการ 100% ที agree. คนให้เหมือนคนปกติทั่วไป แม่มึงคงโดนอะไรมาเยอะดิ I also wish, in regards to his mother being deaf and not being able to speak as well, ผมอยากทำลายธุรกิจทุกอย่างไว้ทวี I'll get back to what Sean said there. In regards to Yok and disability, I wish like here that they would use sign language as a means of communication with students here, because we do languages, you learn another language. But I wish something like that would be taught in schools as well. I just feel like teaching people younger and able to communicate with someone who can't verbalize, in the case of Yok's mom, who can't verbalize what they're trying to say fully. And because obviously there's different levels with someone who is deaf. I just wish it was taught more in schools. And then with Sean, there's a clear, like, he hates Tawi, I think, more than anyone. And I think he gave us a hint in regards to why in this episode. เฮีย personal ล้วน มันไม่ได้ personal It's extremely personal. ธุรกิจของไอทวีอ่ะมันมีเครือข่ายเชื่อมโยงกับกลุ่มที่มีอำนาจที่เอารัดเอาเปรียบประชาชน ถ้าเราล้มมันได้ ไม่ใช่ผมคนเดียวที่ได้ประโยชน์ And this is why I think Todd also has a lot to lose. If he's brought down, he seems to have a lot invested in money. ไม่บอก ทำเป็นเท่ กูขอให้มึงไม่ได้พูด ๆ เอางี้แล้วกัน อย่างที่กูบอกไว้ กูจะให้จระเข้ตัดสิน I like how he had to say he doesn't want to tell anyone because he doesn't have an idea of what Black would stay. It's the intense look Sean constantly gives him. เฮ้ยซี่นี้กูจองแล้ว เอาอันอื่นดิ ทำไมกูต้องตามใจมึง Uh-oh. Yeah, that's why he did it. He knew it was going to come down. Sean knew, see? อะไรวะ คราวที่แล้วก็มึง ทีนี้มึงจะบอกกูได้ยังว่ามึงอยากทำอะไร ทำเรื่องของไอชอนแล้วกัน ถ้าทำของผม2 ทีติดอ่ะ เดี๋ยวมันจะงองแง มึงอย่ามากวนตีน ก็กูกดอันที่มึงเล็งไว้ไง แต่มึงเป็นคนกดไง Yeah. มึงจะเอา There's conflict between ถ้าไม่ them. เอาให้กูได้แบ็ค But you don't have a clear idea of ค your นที่ชอบออก plan. คำสั่งแบบมึง ยอมกูง่ายๆแบบเนี้ย ต้องการอะไรวะ He's very curious. กูอยากจะเห็น ว่ามึงจะซ้ำเรื่องของไอทวีได้พีคมากขึ้นกว่าเดิมแค่ไหน เหรอวะคนอย่างมึงเนี่ยนะ จะให้กูมานำมึง กูพูดเหรอ
ว่าจะให้มึงน แล้วมึงยกให้กูทำทำไมทำไมให้กูนำอ่ะ ำมึงก็วางแผนไปดิ ทุกครั้งที่กูวางแผน มึงก็ขัดกูตลอด แล้วคราวนี้เป็นอะไรมึงยอมกูง่ายๆแบบเนี้ย Maybe he wants to see how successful you can be. คนที่มีอภิสิทธิ์อย่างไอ้ทวีได้รับโทษเหมือนกัน ได้ มึงรอดูได้เลย กูจะทำให้คนที่มี impunity อย่างไอ้ทวีอะได้ชดใช้ He's gonna have to play the part. Are they about to kiss? เป็นอะไรหรือเปล่า เธอแม่งโคตรใจร้ายเลยว่ะ ไล่เราไปแท้ๆ ก็ไม่บอกเหตุผลเราสักคำ So he ended ตอน up นี้บอกว่าอยากเจอ pushing her away, maybe to save her. เธอไม่มีอะไรเธอไม่เคยพูดเลยอะแบบ เชื่อแล้วแฟนในแบ็คมันทำไงดีวะ I feel like Black's not the cuddling type most of the time, but maybe he does here and there. She's not pushing him away. ไม่คิดถึงเราเหรอ คิดถึง Yeah. Didn't we see him kissing her in the trailer, right? And again, he was drawn to her. เรามีอะไรจะให้อ่ะ นั่งรอตรงนี้ก่อนนะ He was getting passionate there. I'm not sure if he pulled away because of the passionate side of things, or he was just remembering that this actually his twin's ex-girlfriend. Okay, why is she looking up? Seems like she's messaging about him. She messaging Todd. That seems a little bit suspicious there, but that could just be my mind going somewhere. เรื่องกินวัดก้าเนี่ย จะได้หายร้อน บ้า ร้อนกว่าเดิมบ้า I can't drink vodka straight. Is he plying her with drinks to find out information? I know this trick. เริ่มดิ My friend did it to me once. With gin. ไม่ใช่น้ำหอมที่เราซื้อให้แล้วเหรอ วันนี้เราไปมหาลัยมากาจะกลับมาฉีดก่อนเจอเธอ แต่เธอมาก่อน Quick thinking on his part. เธอไม่หายโกรธเราอีกเหรอทำไมไม่เรียกเราเหมือนเดิมแล้วอะ And what did he used to call you? แบ็คมาเรียกแฟนว่าอะไรวะ เธอก็เธอคนอย่าง But yeah, บังคับอะไรไม่ได้อยู่แล้วนี่ ใช่ปะ he wants information. They make Black sound very, very dangerous. And that's what makes him even more intriguing because we don't know what happened to him in that decade. But she keeps looking at him as well there suspiciously. I was waiting for her to get on him like that. จะบอกว่าอะไรคะ น่ารักแบกหนึ่ง His reaction is so interesting because I can't really read it too much. It looks like he's a bit shocked, a bit scared, uncomfortable. Oh, she's passed out. Because obviously he doesn't know her. We knew what he was doing when he was making her drink. He wants to see who she's been messing. Let's see who it is. Yeah, her reaction was when she saw him there, when she's trying to leave. She's uncomfortable, so I think is she dating someone else? And she's trying to get information on Black? Because the way she kept looking back at him
at White. It seemed like she didn't seem comfortable. He'll be awake in a second. Here we go. I like how he could just leave his bike there. It would be gone if you left it in London like that. Is it Todd? Sean? Yup. I like that they used the intense mixer to go with this situation. At least he can actually follow her on the other side. It is Graham. They're trying to make Graham as suspicious as possible at the end there, but we don't know if he is seeing Eugene in a romantic way. They could just be friends. He could be comforting her because she went to see Black after their breakup, and she seemed quite hurt by it and sad by their breakup. But it was very interesting when she left because apart from them making her seem sneaky, she seemed, and it may have been just because she was trying to get out, a little bit afraid of being found. I don't know, but it's clear that this will raise suspicions in White of why they're meeting up and why so secretly. But Graham and Black seem pretty close, so it could be just a mislead and could generally just be they're really good friends. They could be siblings, I don't know in this story. This definitely felt like the conflict episode between White and Sean. They intrigue one another a lot, and they don't know how to talk around one another because obviously Black and Sean didn't really have a close connection, and what we saw was Black left Sean in a situation where he could have helped him. They had the bandanas on, so that it would have been harder to make him out. I know he has distinct features, but when bandanas or when you're covered, it's harder to look at someone, especially in a heated moment. So we get an understanding of why Sean is standoffish with Black because he left him, and that will breed animosity. But he's now way more interested in him because White has come into the picture and he's seen this side, I think, that he likes. And then we saw when he woke up in the beginning part that he was crying and the situation, and I think that relates to Taui and what happened to his family. Trailer moments you can start seeing seeping in, and of course how much hatred he has for Taui and how he wants to destroy all of his businesses, not just like raise awareness to the illegal activities he does, but to take him out. I was thinking that White was getting better, but it's such a hard thing for him because he knows nothing about his twin. I hope we do get some more flashbacks of what happened between those 10 years, of what really changed for Black. Todd is incredibly suspicious, and they spoke about how much money he had. So he could be someone that does illegal activities, and so therefore he doesn't want Howie to be destroyed because it would mean a financial loss for him. So he's got that CAD mentality. So he's been shown to be just the other side of society, and that's what White was. And White is starting to realize as he does these classes and he knows Black's friends that he had privilege, and it's dawning on him how much he actually had. Of course, he knew that to a degree, but when you go to classes and you see the other side of life, you realize how much you have when someone doesn't. And everyone around him is really fighting to better the world around them, society and themselves and their families. White doesn't know what Black truly wants. And seeing him with his ex-girlfriend was not a shock. Again, she was in the trailer, and also just it gives a layer to Black because
I think he's quite a mysterious person to everyone. Like, he's very clearly callous and stone cold to a lot of people, but then she mentioned that he's gentle and sweet when he's drunk, so that side of him can be free. I just really intrigued how he's going to react when he wakes up and sees his twin, if he wakes up. Because it's very interesting that he's kept in this very private area at the hospital, like away from everyone else. I know no one's supposed to know that he's in a coma, but it's interesting like that. And the way Sean looks at White as well, there's so many layers to it. And though they clash, and they clashed a lot at this episode, and you could see White getting irritated, I think it's also not just irritation, he's also sensing something building between them, and maybe he doesn't understand what he can do with that. I do hope that they really pick up York's character with the person he's supposed to be, because I need a bit more from them, because I'm not getting much, and therefore it's harder to be intrigued by them as a couple, because York to me is very interesting, especially with what he wants to achieve. And I hope we get a bit more friction, maybe sexual tension between White and Sean as well, because everyone's starting to notice their dynamics are shifting, but also how intrigued Sean is, because Sean constantly looks at him, and I know he's trying to figure him out, but it feels even more than that. I think this was a very good episode as well. They spoke about impunity, and again about social classes, and when you have connections, and it's something that awakens thoughts in White and makes him realize about the world around him. And it was very, very good when they brought up Sean, when brought up that case, and no one really knew about it. And I'm surprised that White isn't thinking to research it, but that would just have been me. Just because no one really knows and why he's got such a stronghold, and maybe then he doesn't know Sean's name. Like, he doesn't know his family name or anything like that. But I thought it was a really strong episode. There was a nice use of politics here, and they're trying to raise so much awareness, which is so nice in whichever way they can. And you can tell this is a very grueling show to film. It's very gritty, it's very dark, it's very urban, and I can tell with these type of film and how much of a struggle it probably has been for everyone, because there's a constant need to fight, ride bikes, looks and other stuff that they're going to do to show how much training these characters went through. I'm really looking forward to where this is going. I think it's just getting better and better as it goes along. Thank you for watching.